Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu zie 13 kum 2022 mamai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Indiaram AP Andhra Pradesh ge rehangpoine petingkum 16 kau pekangme je ngua lu ze PUBG game kanthabe ge dui lak tekia pekangme ramme ne pechu tâ keliang ze nui zai pechu tâ beibe ziegene suicide tew ze chai di de lei ze kacheu lei. Rehangpoine chai dibe poine petingkum 16 poine ze Machilipatnam town, Andhra Pradesh, Krishna District ge bam kau lei ze kacheu lei. Aipau poine rehangpoine petingkum 16 poine ze hela gene pekangme nai hela gene pekangme ki gene aize PUBG game ze ngua nta ze nta nta dege chi rehangpoine petingkum 16 poine ze dui lak ti de lei ze kacheu lei. Chipau luge pekangme ramme ne pechu tâ zai nui beibe ziegene pe kilungme wang dai lu ze ceiling fan kaibe bam ge heria kai lu ze pa ne pechu ngkak lu ze chai di lei ze kacheu lei. Ai rehangpoine petingkum 16 poine peu zi pe zi ze Santiraj ze kacheu de lei. Zai marasampaume ne sa ze AP Andhra Pradesh Krishna District gu Congress Party gu local leader kau lei ze kacheu lei. Zai AP Andhra Pradesh Krishna District gu policeme ramme ne chi rehangpoine petingkum 16 poine chai dibe ki ge wang ze chi henapoine gu kechaipum ze teikeu gai lu ze postmortem tew ra hangge langto gai lu ze investigation lu de lei ze kacheu lei. AP Andhra Pradesh Krishna District gu Congress President chi rehangpoine petingkum 16 poine kibaume je piebepeu Tantia Kumari kacheubepeu ne state zai central governmentme je aize PUBG game aigum ramme central governmentme je state ge ban tew ra hangge pa ne kie de lei, demand tew de lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi lei Indiaram ge India country ge kum 2019 kum ge aize kantabe PUBG game kacheube ze ban tew to nibe zeu acheu lei du mâti mak ze aize kum 2021 kum ge India version BGMI pe kak dai de lei. Zai tettibe chai kak tu rehangpoine petingkum 16 poine ne Lucknow kacheube ge pepui ne pechu PUBG game nta ta de ra hangge rangai beibe ziegene pepeu gu pistol license bambe pistol ne pepui du du kapchat ni lei kacheube anui haimena seu de lei. Aigumbe incident ramme anui bambe North East State ge du mâti mak ze PUBG ze ban tew mak lei dizai na anui ram North East State ge du aigumbe pat dau wi lei. Aipau ziegene North East State ge du PUBG game ze ban tew ra hangge i mei sia mei kacheube ze nangnui maning ze comment ge comment tew gai lau. Zai Indiaram Odisha ge hênamkiangna mina 180me hênamkiangname policeme ne penui je operation tew ze penui je kap kai makbe suage penui ne policeme dage wang ze penui gu gimi peireime teichu gai lu ze surrender tew kam gai de lei ze kacheu lei. Zai chige member of Gana Natya Sangha kiangname heleume du rehangme du pelane ziemmename 180me surrender tew wang lei ze kacheu lei. Zai Development Work of Odisha Government zai Anusman Deputy Chitrakonda SDPO ne sa ze aime bau hênamkiangna mina 180me bau surrender tew wangbe ze penui du penui suiyi ze aize penui hênamkiangna pungbe gene surrender tew wang lu ze penui suiyi ze lung dai rabe hanggene surrender tew wang ku lei de lei ze kacheu lei. Zai aize 180me hênamkiangname bau Odisha ge surrender tew wangme bau ze kelo ramme ge kelome ramme je penui je kumto zai penui gu kedei ramme je saudia kai lu ze kelome ramme je tat ra hangge rang zai hekau ramme je kapchat acheu cheume bau de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dibrugarh ge Assam kau mina hangna NSCN-IM Naga Rebel Outfit join tew ra hangge, NSCN-IM kiangna tew ra hangge tatpatbe gene Sandia policeme ramme ne penai ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Marasampaume ne sa ze penai zi ze Mohan Doley benai Krishnaram Mili lei ze kacheu lei. Zai penai ze Sandia ge bam kau de lei ze kacheu lei. Zai Sandia Superintendent of Police SP Pushkin Jain ne sa ze Sandia gene mina hangna NSCN-IM hênamkiangna tew ra hangge tat ra kala leibe information ngau lube luge penui ne operation tew ze mina hangna aipaupeu NSCN-IM hênamkiangna tew ra tat ra kabepeu kena ze Sandia policeme ne nîm de lei ze kacheu lei. Zai UP Uttar Pradesh Balram gu policeme ramme ne sa ze Uttar Pradesh ge mpuimi petingkum 18 kau ze pe baume ramme ne gedui dui lu ze tewchat lu ze pe pum ramme bi nsia kam lu ze sugar cane hetau gu kerie ge chi kechaipum ze tâ dia kai bei de lei ze kacheu lei. Zai UP Uttar Pradesh Balram gu policeme ramme ne chi lempui petingkum 18 ze tewchat zai kakeduibe gu case connection gene mina hangkat Santosh Verma kacheubepeu za nîm ni de lei ze kacheu lei. Aipau pui mpuimi petingkum 18 kau ze pe ki gene ngga dibe zai pe ki ge wang gai ta dibe ze ncheukeu hezie 6 kum 2022 mai ge wang gai ta di kau de lei ze kacheu lei. Zai pe ki baume ramme ne chi hetau gu gu kerie gene chi kechai pum ze ngaudau lube chângge ncheukeu hezie 11 kum 2022 kam mai ge policeme ramme dage pau gai de lei ze kacheu lei. Zai chi kakeduibe gene chai dibe pui heleumpui peu ne sa ze chi petingkum 18 kau heleumpui chai dibe pui dage pebaume ne tewchat lube chângge du pepum ramme ze acid kacheube gene zuansia kam ni de lei. Pechu ze chi heleumpui du ze nchat chime ra hanggene pebaume ne chi acid ne pezu ramme zai pepum lui zuansia kam ni de lei ze kacheu lei. SP Superintendent of Police Rajesh Kumar Saxena ne sa ze chi heleumpui gu kechai pum ze postmortem tew ra hangge langtuâ gai zai chi kakeduibe gene connection case gene mina hangkat ze arrest tew ni de lei ze sa lei. Zai Indiame nai Afghanistanme AFC Asian Cup qualifier hangge Kolkata Stadium gene nggitpui football kantabe ge Indiame nai Afghanistanme kantabe ge Indiame ne goal kena kai zai Afghanistanme ne goal kat kai ze Indiame ne ngam ni de lei ze kacheu lei. Chige Indiame nai Afghanistanme AFC Asian Cup qualifier hang kantabe ge penui kakge kahegeibe du misongga pat de lei ze sa lei. Acheu lei du kantabe za sau mak ze nta kambe riâ nta gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiame ne Afghanistanme hangge goal kena kai zai Afghanistanme ne Indiame hangge goal kat kai lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraineme gu target ze penui gu howitzer, zai artillery system, zai rocket system ramme ne Ukraineme gu target, zai building city ramme kedi kedibe ramme kapkansia de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine ge nzenai ncheukeu hezie 12 kum 2022 ntak mai ge Russiame ne air strike tew ze pe peirei neilimbe gene pekang city ramme missile ramme ne kapkansiabe gene Ukraine ge civilian publicme mina hangname chai de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame ne hereitew gube ze hezie haî keso kedibe ziegene zai Russia ne Ukrainian kedei ramme tew nsia kam dibe ziegene Ukraine kedei ge ketewsak benai hemi tau dui ze hereu sang ze la de lei ze kacheu lei. Aisona tie ze Ukraineme nai Russiame herei hangai dai dizai na ketewsak ne penui nggi lak ze ziemmena du chaipat roma lei ze kacheu lei. Aigene namai ncheukeu zie 13 tingkum 2022 hemamai hechu gu Zeme News mansa za loi gai de lei. Nangnui ne pi gai zangking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.